Ihi akka aḥric amenzu n temlilit n Ihi akka aḥric amenzu n temlilit n Wehran, gar Muludya Wehran akked Leqbayel, yessuli s score n 0 ɣer 0. D timlilit anda Le problème, l'entraîneur-agi, c'est un problème de licence. Vraiment. Zemreɣ ad d-iniɣ, nekkni, nekkini nniɣ-t-id a Bucban depuis longtemps, lɣaci akk ɛelmen, les supporters akk ɛelmen, tout ce qui est technique, il y a un ensemble, il y a une commission de recrutement, aussi bien pour les joueurs que pour le staff technique, kullec, maɛlic. Mais, comme nekkini aql-i daxel, je suis en droit, effectivement, amek i qqaren s trumit, j'ai une part de responsabilité. Xaṭer aql-i daxel, xas akken ur ssekcameɣ ara iman-iw di technique, ulameɛna ur qbileɣ ara ɣef la responsabilité, ɣef lmes'uliya, akken d-waǧbeɣ ad ak-d-iniɣ. L'entraîneur-agi, lɣelṭa tamezwarut, asmi d-yusa. Akka, asmi d-yusa, bien sûr, il y a un problème de licence, netta, yenna-yasen belli sɛiɣ la licence. Fehmeḍ tura? Donc, asmi d-yusa, d ṣṣeḥ, il a travaillé, on l'a soutenu, parce que on a eu toujours, la direction, hein, la direction, elle a eu toujours la promesse d'avoir sa licence bac akken ad ikemmel lxedma. Donc, asmi i d-yeɣli unat-agi, le Covid-agi, iruḥ ar s axxam-is ar Tunes. Donc, mi yeqqim dinna, nekkni dagi, kullec yeḥbes. Est-ce que la direction tezmer, pendant l'absence de l'entraîneur qui était chez lui, plus un arrêt du championnat, ulac, yeɛni championnat ula ḥedd, puisque yeḥbes, est-ce que keččini twalaḍ belli ilaq ad recruter un entraîneur deg umkan-is di lweqt-nni? D lmuḥal, puisque kullec yeḥbes. Le championnat yeḥbes, les joueurs ḥebsen, l'entraîneur atan deg uxxam, ad d-tawiḍ un entraîneur lweqt-nni ajdid, iwumi ad t-id-tawiḍ? Nekni, la direction, argaz-agi i yellan di Tunes, ssawlen-as, nnan-as belli ilaq ad d-truḥeḍ, ini-asen nekkini ad régliɣ lecɣal-agi, lekwaɣeḍ. Nekni, nekkini bu yecban, seg wigad i d-yennan, wa t-id-iniɣ, wa t-id-ɛawdeɣ, seg wigad i d-yennan, seg imezwura i d-yennan belli la JSK ur tqebbel ara tebdu aseggas, tura ma yili d, axaṭer ma yili d aheggi, c'est-à-dire les entraînements, i ttentraîner, kecmeɣ s annar et tout. Mais ma d-telḥeq la compétition, ur ilaq ara la JSK ad tesɛu un entraîneur, ad yebdu useggas, i wakken ad iruḥ ad yettɣimi di les tribunes. Wagi nniɣ-t-id, akken i s-yenna winna, et j'assume. Umbeɛd, yenna-t-id, bien sûr, Mass Kamal Abdeslam, DTS, il est pas normal, un club am la JSK ad tesɛu un entraîneur ara iruḥen à la tribune. Donc, tewweḍ-d temlilit, iweɛɛed imḍebbren n terbaɛt n la JSK i wakken ad yefru ccɣel-is, xas akken i nekkni, nekk a bu yecban, ruḥeɣ s yiman-iw à la DTN i wakken ad ḍelbeɣ Cawqi-nni, ad as-iniɣ belli ma yella ttawil, yeɛni ma tesɛiḍ yiwen usirem i wakken ad d-tefkeḍ, yeɛni, une dérogation, i wakken l'entraîneur-agi ad yentraîni la JSK, ad nekfu aseggas, umbeɛd ad s-nefru. Yenna-k d lmuḥal, akka ara teqqim teswiɛt-agi. Donc, cceḥna-nni ṭṭfen akkenni, ugin ad tt-id-fken. Sefhem-iyi-d tura keččini amek l'entraîneur-agi n la JSK, nekkni xaṭer ur neqbil ara i wakken ad ikemmel di terbaɛt n la JSK, mi d-telḥeq terbaɛt ad tekcem s annar, netta ad yali les tribunes. Tura keččini sefhem-iyi-d amek armi l'entraîneur-agi iruḥ azekka-yin, sell azekka-yin, le stage pour donner des licences CAF A et les entraîneurs. Hatan anda yella, hatan anda yeḥṣel umenṭas akken i s-yeqqar win yettxemmimen. D annect-agi i ɣ-d-tufiḍ, nekkini bu yecban, i d-tufiḍ bateɣ. C'est-à-dire, dagi i tḥeyyreɣ, axaṭer neẓra belli mačči kan si berra i ara ɣ-d-kkaten, ara ɣ-d-kkaten ula si daxel. Donc, la JSK tettwaɛassa partout, d ṣṣeḥ, yella-d ubeddel n wawal gar imḍebbren n terbaɛt n la JSK akked imḍebbren n ddabex uḍar, umeɛna ur ilaq ara ma yili wugur gar sin medden, ur ilaq ara d tarbaɛt n la JSK s lekmal-is ara ixellṣen annect-agi akk ara d-iḍrun akka. Amek armi ɛǧaba, akken kan iruḥ usleɣmay-agi Zelfani, iruḥ si terbaɛt n la JSK, azekka-yin serrḥen i wakken ad xedmen la licence CAF A i isleɣmayen akk, wigad iwulmen ilaq. D annect-agi ara wen-d-neqqar, tiyita n berra kan, berka-yaneɣ, ula arma kemmlen-d wigad n daxel, axaṭer ulac lehlak ameqqran gar ma yili tiyita tekka-d si daxel, si daxel. Annect-agi, c'est pour ça ara d-neqqar, ilaq ad nemɛawan, ur ilaq ara ad nefk tagnit i wannect-agi ukli, i wakken ad nemɛawan, i wakken tarbaɛt-agi la JSK ad tuɣal s amkan-is, aɣ-sɛassan ukli, s kra n win, aṭas ara d-ikkaten deg-neɣ, aṭas ara yekkaten di terbaɛt-agi la JSK, nekkni nenna-t-id, ass-agi nella, azekka ulac-aneɣ, wigad iɛeddan atan ruḥen, wa yemmut ad t-yerḥem Rebbi, wa yeḥbes, wa, donc ass-agi la JSK ad teqqim i lebda. Ma teḥdem, ad s-tɛawnem i lebda, ma d nekkni a gma d abrid kan, ass-agi nella, azekka ulac-aneɣ. Ihi akka, aḥric amenzu n temlilit n Ihi akka, aḥric amenzu n temlilit n Wehran, gar Muludya Wehran akked Leqbayel, yessuli s score n 0 ɣer 0. D timlilit anda Le problème, l'entraîneur-agi, c'est un problème de licence. Vraiment. Zemreɣ ad d-iniɣ, nekkni, nekkini nniɣ-t-id a Bucban depuis longtemps, lɣaci akk ɛelmen, les supporters akk ɛelmen, tout ce qui est technique, il y a un ensemble, il y a une commission de recrutement, aussi bien pour les joueurs que pour le staff technique, kullec, maɛlic. Mais, comme nekkini aql-i daxel, je suis en droit, effectivement, j'ai, amek i qqaren s trumit, j'ai une part de responsabilité. Xaṭer aql-i daxel, xas akken ur ssekcameɣ ara iman-iw di technique, ulameɛna ur qbileɣ ara ɣef la responsabilité, ɣef lmes'uliya, akken d-waǧbeɣ ad ak-d-iniɣ. L'entraîneur-agi, lɣelṭa tamezwarut, asmi d-yusa. Akka, asmi d-yusa, bien sûr, il y a un problème de licence, netta, yenna-yasen belli sɛiɣ la licence. Fehmeḍ tura? Donc, asmi d-yusa, d ṣṣeḥ, il a travaillé, on l'a soutenu, parce que on a eu toujours la direction, hein, la direction, elle a eu toujours la promesse d'avoir sa licence bac akken ad ikemmel lxedma. Donc, asmi i d-yeɣli unat-agi, le Covid-agi, iruḥ ar s axxam-is ar Tunes. Donc, mi yeqqim dinna, nekkni dagi, kullec yeḥbes. Est-ce que la direction tezmer pendant l'absence de l'entraîneur qui était chez lui, plus un arrêt du championnat, ulac, yeɛni championnat ula ḥedd, puisque yeḥbes, est-ce que keččini twalaḍ belli ilaq ad recruter un entraîneur deg umkan-is di lweqt-nni? D lmuḥal, puisque kullec yeḥbes. Le championnat yeḥbes, les joueurs ḥebsen, l'entraîneur atan deg uxxam. Ad d-tawiḍ un entraîneur lweqt-nni ajdid, iwumi ad t-id-tawiḍ? Nekkni, la direction, argaz-agi i yellan di Tunes, ssawlen-as, nnan-as belli ilaq ad d-truḥeḍ, yenna-yasen nekkini ad regliɣ lecɣal-agi n lekwaɣeḍ. Nekkni, nekkini bu yecban, seg wigad i d-yennan, wa t-id-iniɣ, wa t-id-ɛawdeɣ, seg wigad i d-yennan, seg imezwura i d-yennan belli la JSK ur tqebbel ara tebdu aseggas, tura ma yili d, axaṭer ma yili d aheggi, c'est-à-dire les entraînements, ils s'entraînent, kecmen s annar et tout. Mais ma d-telḥeq la compétition, ur ilaq ara la JSK ad tesɛu un entraîneur ad yebdu useggas i wakken ad iruḥ ad yettɣimi di les tribunes. Wagi nniɣ-t-id, akken i s-yenna winna, et j'assume. Umbeɛd yenna-t-id, bien sûr, Mass Kamal Abdeslam, DTS, il est pas normal un club am la JSK ad tesɛu un entraîneur ara iruḥen à la tribune. Donc, tewweḍ-d temlilit, iwɛed imḍebbren n terbaɛt la JSK i wakken ad yefru ccɣel-is, xas akken nekkni, nekk a bu yecban, ruḥeɣ s yiman-iw à la DTN i wakken ad ḍelbeɣ Cawqi-nni, ad as-iniɣ belli ma yella ttawil, yeɛni ma tesɛiḍ yiwen usirem i wakken ad d-fken, yeɛni, une dérogation, i wakken l'entraîneur-agi ad yentraîni la JSK, ad nekfu aseggas, umbeɛd ad s-nefru. Yenna-k d lmuḥal, akka ara teqqim teswiɛt-agi. Donc, cceḥna-nni ṭṭfen akkenni, ugin ad tt-id-fken. Sefhem-iyi-d tura keččini amek l'entraîneur-agi n la JSK, nekkni xaṭer ur neqbil ara i wakken ad ikemmel di terbaɛt n la JSK, mi d-leḥqent terbaɛt ad tekcem s annar, netta ad yerr di tribune. Tura keččini sefhem-iyi-d amek armi l'entraîneur-agi iruḥ azekka-yin, sell azekka-yin, llin le stage pour donner des licences CAF A et les entraîneurs. Hatan anda yella, hatan anda yeḥṣel umenṭas akken i s-yeqqar win yettxemmimen. D annect-agi, d annect-agi i wagi i ɣ-d-tufiḍ, nekkini bu yecban, i d-tufiḍ data. C'est-à-dire, dagi i tḥeyyreɣ, axaṭer neẓra belli mačči kan si berra i ara ɣ-d-kkaten, ara ɣ-d-kkaten ula si daxel. Donc, la JSK tettwaɛassa partout, d ṣṣeḥ, yella-d ubeddel n wawal gar imḍebbren n terbaɛt n la JSK akked imḍebbren n ddabex uḍar, umeɛna ur ilaq ara ma yili wugur gar sin medden, ur ilaq ara d tarbaɛt n la JSK s lekmal-is ara ixellṣen annect-agi akk ara d-iḍerrun akka. Amek armi ɛǧaba, akken kan iruḥ usleɣmay-agi Zelfani, iruḥ si terbaɛt n la JSK, azekka-yin serrḥen i wakken ad xedmen la licence CAF A i isleɣmayen akk, wigad iwulmen ilaq. D annect-agi ara wen-d-neqqar, tiyita n berra kan berka-yaneɣ, ula ma kemmlen-d wigad n daxel, axaṭer ulac lehlak ameqqran gar ma yili tiyita tekka-d si daxel, si daxel. Annect-agi, c'est pour ça ara d-neqqar, ilaq ad nemɛawan, ur ilaq ara ad nefk tagnit i wannect-agi ukli, i wakken ad nemɛawan, i wakken tarbaɛt-agi la JSK ad tuɣal s amkan-is, ad ɣ-ttɛassan ukli, s kra n win, aṭas ara d-ikkaten deg-neɣ, aṭas ara yekkaten di terbaɛt-agi la JSK, nekkni nenna-t-id, ass-agi nella, azekka ulac-aneɣ, wigad iɛeddan atan ruḥen, wa yemmut ad t-yerḥem Rebbi, wa yeḥbes, wa, donc ass-agi la JSK ad teqqim i lebda. Ma teḥdem, ad s-tɛawnem i lebda, ma d nekkni a gma d abrid kan, ass-agi nella, azekka ulac-aneɣ. Ih, akka, aḥric amenzu n temlilit n Ih, akka, aḥric amenzu n temlilit n Wehran, gar Muludya Wehran akked yessuli s uskur n ulac ɣer ulac. D timlilit anda Le problème, l'entraîneur-agi, c'est un problème de licence. Vraiment. Zemreɣ ad d-iniɣ, nekkni, nekkini nniɣ-t-id a Bucban depuis longtemps, lɣaci akk ɛelmen, les supporters akk ɛelmen, tout ce qui est technique, il y a un ensemble, il y a une commission de recrutement, aussi bien pour les joueurs que pour le staff technique, kullec, maɛlic. Mais, comme nekkini aql-i daxel, je suis en droit, effectivement, j'ai, amek i qqaren s trumit, j'ai une part de responsabilité. Xaṭer aql-i daxel, xas akken ur ssekcameɣ ara iman-iw di technique, ulameɛna ur qbileɣ ara ɣef la responsabilité, ɣef lmes'uliya, ad k-id-waǧbeɣ ad ak-d-iniɣ. L'entraîneur-agi, lɣelṭa tamezwarut, asmi d-yusa. Akka, asmi d-yusa, bien sûr, il y a un problème de licence, netta, yenna-yasen belli sɛiɣ la licence. Fehmeḍ tura? Donc, asmi d-yusa, d ṣṣeḥ, il a travaillé, on l'a soutenu, parce que on a eu toujours, la direction, hein, la direction, elle a eu toujours la promesse d'avoir sa licence bac akken ad ikemmel lxedma. Donc, asmi i d-yeɣli unat-agi, le Covid-agi, iruḥ ar s axxam-is ar Tunes. Donc, mi yeqqim dinna, nekkni dagi, kullec yeḥbes. Est-ce que la direction tezmer, pendant l'absence de l'entraîneur qui était chez lui, plus un arrêt du championnat, ulac, yeɛni championnat ula ḥedd, puisque yeḥbes, est-ce que keččini twalaḍ belli ilaq ad recruter un entraîneur deg umkan-is di lweqt-nni? D lmuḥal, puisque kullec yeḥbes. Le championnat yeḥbes, les joueurs ḥebsen, l'entraîneur, ad d-tawiḍ un entraîneur lweqt-nni ajdid, iwumi ad t-id-tawiḍ? Nekkni, la direction, argaz-agi i yellan di Tunes, ssawlen-as, nnan-as belli ilaq ad d-truḥeḍ, yenna-yasen nekkini ad regliɣ lecɣal-agi, lekwaɣeḍ. Nekkni, nekkini bu yecban, seg wigad i d-yennan, wa t-id-iniɣ, wa t-id-ɛawdeɣ, seg wigad i d-yennan, seg imezwura i d-yennan belli la JSK ur tqebbel ara tebdu aseggas, tura ma yili d, axaṭer ma yili d aheggi, c'est-à-dire les entraînements, i ttentraîner, kecmen s annar et tout. Mais ma d-telḥeq la compétition, ur ilaq ara la JSK ad tesɛu un entraîneur, ad yebdu useggas, i wakken ad iruḥ ad yettɣimi di les tribunes. Wagi nniɣ-t-id, akken i s-yenna winna, et j'assume. Umbeɛd yenna-t-id, bien sûr, Mass Kamal Abdeslam, DTS, il est pas normal un club am la JSK ad tesɛu un entraîneur ara iruḥen à la tribune. Donc, tewweḍ-d temlilit, iweɛɛed imḍebbren n terbaɛt la JSK i wakken ad yefru ccɣel-is, xas akken i nekkni, nekk a bu yecban, ruḥeɣ s yiman-iw à la DTN i wakken ad ḍelbeɣ Cawqi-nni, ad as-iniɣ belli ma yella ttawil, yeɛni ma tesɛiḍ yiwen usirem i wakken ad d-tefkeḍ, yeɛni, une dérogation, i wakken l'entraîneur-agi ad yentraîni la JSK, ad nekfu aseggas, umbeɛd ad s-nefru. Yenna-k d lmuḥal, akka ara teqqim teswiɛt-agi. Donc, cceḥna-nni ṭṭfen akkenni, ugin ad tt-id-fken. Sefhem-iyi-d tura keččini amek l'entraîneur-agi n la JSK, nekkni xaṭer ur neqbil ara i wakken ad ikemmel di terbaɛt la JSK, mi d-telḥeq terbaɛt ad tekcem s annar, netta ad yali di tribune. Tura keččini sefhem-iyi-d amek armi l'entraîneur-agi iruḥ azekka-yin, sell azekka-yin, le stage pour donner des licences CAF A et les entraîneurs. Hatan anda yella, hatan anda yeḥṣel umenṭas akken i s-yeqqar win yettxemmimen. D annect-agi, d annect-agi i wagi i ɣ-d-tufiḍ, nekkini a bu yecban, i d-tufiḍ data. C'est-à-dire, dagi i tḥeyyreɣ, axaṭer neẓra belli mačči kan si berra i ara ɣ-d-kkaten, ara ɣ-d-kkaten ula si daxel. Donc, la JSK tettwaɛessa partout, d ṣṣeḥ, yella-d ubeddel n wawal gar imḍebbren n terbaɛt la JSK akked imḍebbren n ddabex uḍar, umeɛna ur ilaq ara ma yili wugur gar sin medden, ur ilaq ara d tarbaɛt n la JSK s lekmal-is ara ixellṣen annect-agi akk ara d-iḍerrun akka. Amek armi Ɛaǧaba, akken kan iruḥ usleɣmay-agi Zelfani, iruḥ si terbaɛt n la JSK, azekka-yin serrḥen i wakken ad xedmen la licence CAF A i isleɣmayen akk, wigad iwulmen ilaq. D annect-agi ara wen-d-neqqar, tiyita n berra kan, berka-yaneɣ, ula ma kemmel-d wigad n daxel, axaṭer ulac lehlak ameqqran gar ma yili tiyita tekka-d si daxel, si daxel. Annect-agi, c'est pour ça ara d-neqqar, ilaq ad nemɛawan, ur ilaq ara ad nefk tagnit i wannect-agi ukellin, i wakken ad nemɛawan, i wakken tarbaɛt-agi n la JSK ad tuɣal s amkan-is, ad ɣ-ttɛassan ukellin, s kra n win, aṭas ara d-ikkaten deg-neɣ, aṭas ara yekkaten di terbaɛt-agi n la JSK, nekkni nenna-t-id, ass-agi nella, azekka ulac-aneɣ, wigad iɛeddan atan ruḥen, wa yemmut ad t-yerḥem Rebbi, wa yeḥbes, donc ass-agi la JSK ad teqqim i lebda. Ma tettwaḥdem, ad s-tɛawnem i lebda, ma d nekkni a gma d abrid kan, ass-agi nella, azekka ulac-aneɣ. Ihi akka, aḥric amenzu n temlilit n Ihi akka, aḥric amenzu n temlilit n Wehran, gar Lmuludya n Wehran akked yessuli s score n 0 ɣer 0. Timlilit.